Hola, mi nombre es Claudia. Les voy a mostrar cómo se realizan las maniobras de Leopold, la medición del fondo uterino y la auscultación del foco fetal. Para esto vamos a utilizar la cinta métrica y nuestro estetoscopio de pinar. En este caso no lo tenemos, vamos a simularlo con el uso de un vaso. Aquí les mostraré cómo se realiza la correcta técnica de higiene de manos. Vamos a iniciar quitando nuestro reloj o cualquier accesorio que tengamos en ellas. Abrimos nuestra llave, mojamos, tomamos una cantidad suficiente de jabón para espuma enjuagamos quitando todo el jabón. Y secamos nuestras manos. Con la misma toalla que nos secamos, cerramos la llave. Antes de haber iniciado con nuestra paciente, tuvimos que haber realizado el correcto lavado de manos. Y vamos a ir con nuestra paciente, nos vamos a presentar y le vamos a explicar los procedimientos que se le van a realizar, siempre pidiendo su consentimiento y sin manipularla mucho para no molestarla o no causarle algún dolor. Hola, buenas tardes, mi nombre es Claudia, soy su enfermera del día de hoy. Voy a realizar la medición de su fondo uterino. Aquí nuestra paciente pues ya nos dio su consentimiento para llevar a cabo. Vamos a iniciar. Aquí vamos a iniciar con nuestra primera acción, que va a ser la medición del fondo uterino. Para esto ya colocamos nuestro material cercano a nuestro lugar de trabajo, que es la cinta métrica, y pues si realizamos nuestra correcta higiene de manos. Vamos a iniciar tomando nuestra cinta, vamos a localizar lo que es la sínfisis del pubis y la altura del fondo para hacer la medición. Ok, aquí nuestra embarazada mide 37 centímetros de su altura. Se dice que está relacionada con las semanas de gestación, por lo tanto va en su correcto crecimiento del producto. Vamos a iniciar con las maniobras de Leopold. Estas maniobras nos van a permitir definir la condición fetal en relación a la madre. Iniciando con la primera maniobra, que es la de situación, vamos a colocar nuestras manos en lo que es la altura del fondo uterino, haciendo una pequeña presión. Vamos a determinar si el producto viene en forma cefálica o podálica. Y también vamos a determinar si viene en una forma longitudinal, transversa u oblicua. La forma más viable para el nacimiento es la forma longitudinal. Okay, vamos a continuar con la segunda maniobra de Leopold. Esta nos va a permitir determinar la posición del producto. Vamos a colocar nuestras manos alrededor del vientre de la madre, haciendo una pequeña presión. El dorso lo vamos a sentir un poquito más durito y eso es lo que va a determinar su lado, si es del lado derecho o lado izquierdo. Esta maniobra es importante para determinar dónde vamos a colocar los instrumentos a la hora de hacer una auscultación. Vamos a continuar con nuestra tercera maniobra de Leopold. Esta es la de presentación. Esta nos va a permitir determinar el grado de encajamiento que tiene el producto en la pelvis de la madre. Vamos a colocar nuestra mano y hacer una presión en lo que es el pubis. Con la ayuda de nuestro dedo pulgar y nuestro dedo medio vamos a tratar de localizar lo que es el polo cefálico del producto y vamos a hacer un pequeño movimiento. Si sentimos que hay movimiento, significa que no está encajado completamente el producto todavía. Aquí como cuarta maniobra de Leopold tenemos la de actitud. Esta nos vamos a colocar en una diferente posición a las otras tres anteriores. Vamos a tener que pasarnos al lado posterior de la madre, viendo hacia los pies, para colocar nuestras manos alrededor de lo del vientre, haciendo una pequeña flexión.
Esto nos va a permitir hacer la relación que son entre las diferentes partes del producto. Okay, la siguiente acción que vamos a realizar es la auscultación del foco fetal. Para esto tenemos que haber realizado correctamente nuestras maniobras de Leopold para conocer la situación, la presentación y la posición fetal. Vamos a utilizar nuestro estetoscopio pinal, en este caso vamos a hacer la simulación con el vaso. Lo voy a colocar en el abdomen de la madre, haciendo una pequeña presión. Es aproximadamente entre el ombligo y la cresta ilíaca. Vamos a colocarlo haciendo suave presión y voy a colocar mi oído para escuchar y medir lo que es los latidos. Y esas fueron las 3 acciones que se realizaron a nuestra paciente embarazada, que fue la medición del fondo uterino, las maniobras de Leopold y la auscultación del foco fetal. Muchas gracias por su atención.